beau pays de Pourtounulpour naquit une ville. Je m'appelle Isha la Grande. Annonça-t-elle à ses marraines les trois fées de l'eau, du feu et de l'air, qui l'aidaient à s'installer autour des maisons et boutiques. La ville méritait bien son nom. Elle était si belle et si grande que l'on eut beaucoup de mal à la délimiter. Elle s'étendait jusqu'au-delà des champs de maïs qui entouraient les fermes. Elle touchait le flanc des montagnes mauves alentour. Isha la Grande n'en finissait pas de grandir. Vint alors pour elle un temps critique où elle sentit naître de grands remous dans son cœur. À longueur de journée, elle se mit à pousser de profonds soupirs. Ne vous inquiétez pas, Dit la fée du feu à ses compagnes. Isha la Grande n'est pas malade. Elle entre tout simplement dans ce que les humains appellent l'âge bête. Ah, Dit la fée de l'eau. c'est l'âge auquel les humains aspirent à trouver l'autre moitié d'eux-mêmes. Exactement. Dit la fée de l'air. Et parfois, il leur arrive de la trouver et de vivre heureux. D'autres se lassent d'attendre et finissent leur vie comme des morts vivants. D'autres encore attendent très très longtemps. Je crains fort que pour notre filleule, cela ne soit malheureusement le cas. Comment pourrait-elle trouver l'autre moitié d'elle-même? Elle est la plus grande de toutes les villes, et les villes ne s'épousent pas entre elles. Quelquefois seulement on les déclare villes jumelles, mais elles restent à des kilomètres l'une de l'autre. Il en ira tout autrement pour Isha la Grande. Décida la fée du feu. J'ai le pouvoir de transformer la vie. Je ne laisserai pas ma filleule passer une existence morne et sans joie. Venez voir ce que j'ai préparé pour elle. Jamais personne n'aura rêvé pareil bonheur. Que la flamme invisible dont je suis la gardienne monte, monte à travers toute la ville. Et que l'amour soit. Approchez, mesdames, regardez. Elle montra à ses amis au moyen d'une boule de cristal ce qui se passait au pied de la ville. Les pieds formaient un très joli quartier où s'élevait le château du roi Salam qui gouvernait le pays. Il y régnait une grande effervescence. Le roi Salam se mourait, tandis que la reine, son épouse, mettait au monde un fils, le prince Ichou. Peu à peu, le prince Ichou devint un homme, tandis que la ville ne cessait de soupirer. Pour passer le temps, elle créa dans son esprit l'image de celui qu'elle aimerait un jour. Cette vision ressemblait trait pour trait au prince. Mais elle ne le savait pas. La mère du prince Ichou disparut à son tour, et le prince resta seul. Il fit alors savoir à la cour qu'il allait visiter toute la ville afin de trouver l'endroit où construire son propre château. Il sauta sur son cheval blanc, parcourut les bas quartiers, la ville haute. Attiré par un grondement sourd qui partait du quartier du Cœur ou centre-ville, il y pénétra. Il arrêta son cheval sur la grande place, se mit à genoux et colla son oreille à la terre pour savoir d'où provenait le bruit. À l'intérieur de cette vibration, il discerna soudain le chant d'Isha la Grande qui saluait sa venue. Il est venu dans la rue de mon cœur, prendre mes mains, mettre ses mains dans mes mains. Il est venu dans la rue de mon cœur, prendre mes yeux, mettre ses yeux dans mes yeux. Il est venu dans la rue de mon cœur, prendre ma voix, mettre sa voix dans ma voix, ses mots dans mes mots, son rire dans mon rire, ses pleurs dans mes pleurs. Il est venu dans la rue de mon cœur, mettre son cœur dans mon cœur. Émerveillé, le prince Ichou comprit que la ville était une femme, et il voulut voir son visage. Il quitta la place du Cœur et s'engagea dans la rue de la Gorge. Son cheval le mena jusqu'à la colline sacrée qui dominait la ville. Là, il put contempler le palais où résidaient les trois fées. Il s'y fit annoncer. Que désires-tu, prince Ichou? Demanda la fée du feu.
Je veux voir le visage d'Isha la Grande. Répondit le prince. Tu ne peux voir son visage quand il vend tout en haut dans le ciel, afin d'avoir une vue d'ensemble de la cité. Es-tu prêt à nous suivre? Demanda la fée de l'air. Oui. Dit le prince. Allons-y. Dit la fée du feu. D'un coup de baguette magique, la fée de l'eau construisit une soucoupe volante et y fit entrer le prince Ichou. La soucoupe s'éleva dans le ciel à une vitesse vertigineuse. Et les trois fées lui servirent d'escorte. Tout le monde atterrit au sommet de la montagne mauve. De là, le prince Ichou dominait toute la ville et il put contempler son visage. Les trois fées le laissèrent seul. Et il demeura une semaine à cet endroit, avec pour unique nourriture la vision de ce paysage. Isha la Grande le remercia d'avoir découvert qu'elle était vivante. Chaque jour, elle inventait pour lui une nouvelle chanson. Isha la Grande comprit combien le prince l'aimait, et elle décida de l'épouser. Mais comment t'épouser? Dit le prince. Vois comme je suis petit. Toi, tu es une ville, et je ne suis qu'un homme. Ne t'inquiète pas. Dit la ville. Retourne au palais. Les trois fées te donneront la solution de ce problème. Ah? Pour que nul ne se moque de ce projet insensé, il lui fit promettre de le garder secret. Les trois fées avaient préféré poursuivre leur voyage. Dans leur palais désert, elles avaient laissé un panier rempli de mûres pour le prince. Le prince eut faim et mangea tous les fruits. Au fond du panier, il trouva un billet. La voix d'Isha la Grande, qu'il pouvait maintenant entendre en tout lieu, murmura les mots inscrits sur le papier. Le printemps à l'homme tentant, le parfum à l'homme charmant, les fleurs au roi blanc, les roses au sourire d'argent, les murs à la douceur du prince errant, seul dans le palais abandonné des fées. Le printemps à l'homme d'antan, le parfum à l'homme charmant, les fleurs au roi blanc, les roses au sourire d'argent. Je ne comprends rien. Dit le prince Ichou. Est-ce là le secret pour m'unir à toi? Oui. Fit la voix d'Isha la Grande. Cela veut dire que tu dois devenir roi pour pouvoir m'épouser. Dans quelques jours, tu seras sacré roi de tout le pays. Tu n'as qu'à attendre ce moment et tu comprendras comment cela est possible. Le prince Ichou décida de la croire. Il retourna dans le quartier du cœur et s'installa dans son château tout neuf. La cérémonie du sacre se prépara dans toute la ville. Les habitants y furent invités. Isha la Grande convoqua ses marraines, les trois fées, et leur demanda d'exaucer son vœu. En effet, chaque année, le jour de sa fête, elle avait le droit de formuler un souhait, et aussitôt, l'une des fées le réalisait. Cette année, dit Isha la Grande, je vous demande de me transformer en femme de la même taille que celle de ce pays. Ainsi, je rejoindrai le prince Ichou le jour de son sacre, et nous pourrons nous marier. Quand j'étais petite, je voulais être grande, ne plus souffrir, être libre, aimer. Être aimé, comprendre, dominer le monde, dominer le monde, je voulais être grande. Et je rêve d'être petite, ne plus souffrir, être libre, aimer. Être aimé, comprendre, dominer le monde, dominer le monde, je rêve d'être petite. Quand j'étais petite, je voulais être grande, et je rêve d'être petite. Soit, dit la fée de l'eau en brandissant sa baguette magique. deviens donc une femme. Mais nous ne pouvons t'accorder cela que pour 3 jours. Si au bout de ces 3 jours,
tu n'as pu te faire reconnaître du prince Ichou, alors tu réintégreras ton rôle de ville. Nous ne pouvons pas lever davantage le sort que t'a jeté autrefois le roi Salam. As-tu oublié le temps où le roi Salam t'aimait? Tu n'étais pas encore une ville, mais une très jeune fille, et le pays de Pourtounulpour n'avait pas de capitale. Le roi Salam régnait sur un ensemble de champs et de forêts. Un jour, à cause de son grand âge, le roi Salam eut peur de l'amour qui grandissait entre vous. Et pour ne pas te faire de mal, il crut bon de te dire que cet amour n'avait jamais existé. Ta douleur fut si grande que tu t'es changé en statue de pierre. Et quand le roi Salam voulut te consoler, il n'a trouvé que cette statue sur laquelle s'inscrivait ton nom, Isha la petite. Fou de chagrin, il prononça ces mots. Statue d'Isha la petite, si tu ne peux revenir à la vie, transforme-toi en ville et deviens la capitale de mon pays. La pierre et la terre obéirent au roi et tu devins une ville. Le roi te donna le nom d'Isha la grande. Puisque tu le désires aujourd'hui, redeviens Isha la petite et retrouve le fils du roi Salam. Aussitôt, auprès des trois fées, une belle jeune fille apparut, vêtue comme une bohémienne. La fée de l'eau lui tendit un miroir. La fée du feu mit un ruban dans ses cheveux. La fée de l'air la parfuma d'une essence très rare. C'était un extrait de rose orange cultivé exclusivement dans le quartier du cœur. Isha, la petite bohémienne, se rendit dès le deuxième jour à la cérémonie du sacre. Le prince apparut, entouré de toute sa cour. Son regard croisa celui d'Isha la petite. Il crut retrouver une image vue en rêve, mais il ne put s'y arrêter. Son visage demeurait triste et fermé, car depuis 2 jours il n'entendait plus la voix de la ville à son oreille. Lorsqu'il pénétra dans son château, Isha la petite voulut le suivre, mais on ne laissa entrer que la cour et les soldats du roi fermèrent toutes les portes. Isha la petite crut mourir de chagrin. Elle sanglota sous la fenêtre du roi. Ses larmes firent pleurer le ciel. Alors, en plein milieu de l'été, il neigea sur toute la ville. Dès le lendemain, le nouveau roi fut submergé par le travail qui l'attendait et par les plaintes des paysans dont la neige avait détruit les cultures. Il les dédommagea en leur offrant le château de son père et toutes les richesses qui s'y trouvaient. Mais dès qu'il était seul, il pleurait du silence d'Isha la grande. Pendant ce temps, sous sa fenêtre, Isha la petite tremblait de froid et se désespérait. Une flamme pourtant brûlait toujours dans le cœur d'Isha la petite, et sa douleur ne parvenait pas à l'éteindre. Au bout du 3e jour, cette flamme devint si puissante qu'Isha la petite fondit sous la fenêtre du jeune roi Ichou. Elle fondit si bien que son esprit rentra dans la terre, et elle redevint la ville qu'elle était. De son passage, il ne resta plus sous la fenêtre d'Ichou que sa chemise blanche, son gilet vert, sa jupe rouge et ses ballerines oranges. Le soir tomba, et le roi Ichou sortit de son château pour prendre l'air. Il passa sous la fenêtre et trouva les vêtements d'Isha la petite. Il pencha sa tête sur la chemise blanche et le parfum si rare des roses oranges monta vers lui. Soudain, il comprit tout. Le billet donné par les fées, le visage de la bohémienne, celui d'Isha la grande. Il sut qu'il était passé à côté de l'amour sans le reconnaître. Il sut aussi que sa ville, Isha la grande, était venue jusqu'à lui, qu'elle ne l'avait pas oublié. Une flamme gigantesque se ralluma dans son cœur, et lui aussi se mit à fondre.
son esprit rentra dans la terre. Et à nouveau, il entendit le chant d'Isha la Grande. Tout son être se fondit dans la ville, et il ne fit plus qu'un avec elle. Un soldat trouva les vêtements du roi Ishu mêlés à ceux de la bohémienne. Et le peuple sut que le roi avait disparu. Il n'y eut plus jamais d'autre roi au pays de Porto-Volpo, car tous les habitants apprirent à se gouverner eux-mêmes. Et les trois fées les jugèrent enfin dignes de leur apprendre le grand secret. Depuis, dans le monde entier, on raconte partout l'histoire d'Isha et d'Ishu. La ville dont les habitants vivent si heureux et ont tant d'enfants merveilleux qu'ils repeuplent la terre entière sous un soleil toujours brillant.